rud an daois seo ón scanan in 19 weekend at Bernie's. In 2015 cadw an amad ar bhainneam Dance Like Bernie agus chuai an glúiseart viral. Mar sin, seo linn, an Bernie Lean. Okay, so leis Bernie Lean a dhéanú, an rud a chainsta dhéanú na na glúine lúbú, tá tú i grúbhal lúbú le na glúine agus tá an chóir ag bogu. Tá tú ag lí siar le do ghrim, mar seo, agus tá tú ag scéalú le na láha, cos le ggóil tú do chála. Agus na golainn fásta, agus tá tú ag leginn tífa spríomh acu. Sían tú go bhfuil mo glúine ag lúbú, tá sin fíor táhairta. Ach, is é seo an Bernie Lean. Anis, cuirimid le ceola.